Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu. Bohaterem tego filmiku będą te właśnie skośne pędzelki firmy Renesans serii 3088, które bardzo lubię, polecam, ponieważ ja już sobie malowania bez nich nie wyobrażam. Bardzo mi odpowiadają. Do większych obrazków używam tych pędzelków. Chcę Wam to właśnie pokazać. Teraz na przykładzie tutaj owoców dzikiej róży. Bo zobaczcie, jak się fajnie dzieje. Wymieszam sobie taki teraz jesienny, fajny kolor jakiś. Wymieszam sobie tego i tego. I ten pędzelek przez ten długi włos nabiera mi dosyć dużo wody. On nie całkiem mogę go kontrolować i to mi bardzo mi się to podoba. W przypadku tego większego rozmiaru, kiedy właśnie włos jest długi i tak sobie troszeczkę robi co chce. Patrzcie, jaki on jest elastyczny, jak fajnie odskakuje. Więc takie coś na początek, kiedy zaczynam dopiero. To był numer 12. Jeżeli będę chciała teraz wejść troszeczkę dokładniej i spokojniej, zmieniłam sobie na 10 i teraz tym ostrzem, mimo że to jest 10, dalej jestem w stanie prowadzić fajną, cieniutką linię. No robię sobie teraz takich troszeczkę plam, które będą bazą do jakiegoś tam obrazka, do takiego szybkiego szkicu. 10 przeskoczę, minę ten rozmiar. Teraz mam 5 i 8. To jest bardzo fajnie, bo już przy numerze numer 5 wymieszam sobie tylko czerwieni takiej, jaką chcę. Przy numerze numer 5 tu już jestem, widzicie, dalej jestem w stanie robić jakieś linie, ale tym mogę już sobie tak bardzo z uwagą modelować to, co chcę, mój temat główny. Tutaj dam tych owoców tak, aby były jeden przy drugim. Ważne jest przy tej dzikiej róży, czy w ogóle przy owocach róży, niezapominanie o tym maleńkim świetle, które właśnie powoduje, że to potem nam tak będzie się bardzo ładnie świeciło. Zobaczcie, tutaj fajnie kolor przychodzi. Te plamy, które widzicie u góry, zaraz do nich przejdę i zaraz powiem, po co one. O, tutaj coś takiego. Tu nie chcę w to wchodzić, ponieważ jest jeszcze za mokre i wiadomo, że gdybym weszła tu, to mi się to wszystko rozmyje, co czasami ma sens, w innym przypadku nie ma, w zależności od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć. Ten duży rozmiar pędzelka, czy to 12, czy 10, bardzo ładnie jest zrobić nim właśnie tą pierwszą plamę, a potem już właśnie zmienić sobie na inny rozmiar. I przy malowaniu tego znowu pamiętajcie o tym, pamiętajcie albo nie pamiętajcie, no ja pamiętam, aby nie być takim sprawiedliwym. Zobaczcie, tu były 3 naraz, a jak zaczniemy je tak dzielić, żeby sobie były osobno i gdzieś tam, to wtedy zaczyna się robić jakiś takie, no nie wiem co. Lubię, żeby było tak niesprawiedliwie. Dużo i mało, gęsto, rzadko. Może tak, jak to w oryginale wygląda. Tu na końcu jeszcze mogę dać jeden albo jakiś taki drugi, jak gdyby się schował. Ten się bardzo ładnie rozszedł i rozpłynął mi się niemalże całkowicie. Może dam jakiś tu na końcu, używając fajnej czerwieni. Coś takiego, to nie musi być wcale dokładne. Teraz, póki ten papier jest jeszcze mokry, wezmę sobie takiej zieleni, ale ta zieleń już jest taka jesienna. I gdzieś tam zasugeruję kilka liści. Mogę tym pędzelkiem właśnie bardzo fajnie od razu ten liść
sobie tutaj zaznaczyć jego kształt, jego formę. Tu na tym mokrym dam tylko kilka pramek, bo wiadomo, że one mi się rozpłyną i tak z tego nic nie będzie. Może tu jeszcze i tu, i tu, i tu. A może tu jeszcze, a może, aby pokazać, że to faktycznie już się ta jesień zaczyna i te brązy zaczynają dominować w naturze. Takie sobie coś. Zostawię to teraz, aby to wyschło mi zupełnie. Wrócę do tych plam, które zobaczyliście u góry. Bo myślałam sobie o jakichś tam moich uwagach dla początkujących. O tym, że kostki małe i duże i tubki i że potrzebujecie pędzelki takie, a papier taki. O tym wszystkim jest naprawdę wiadomości mnóstwo w internecie, w książkach i nie będę się na ten temat powtarzać. Ale co Wam chcę powiedzieć, co Wam mogę powiedzieć, to będzie coś takiego. Kiedy zaczynasz, to może każde malowanie, zaczynaj sobie od takiej zabawy kolorem. Jeżeli chcesz malować to w jakiejś tonacji, dajmy na to, będą to jakieś ciepłe kolory, będą zimne, będą to jakieś wybrane przez Ciebie kolory, to poświęć sobie albo weź sobie jakiś kawałek papieru i porób sobie takie historie. I zobacz, jak będzie Ci się ta farbka na papierze zachowywała. Zaprzyjaźnij się z nią, żebyś za chwileczkę wiedziała, co dalej robić. Poznaj swoje farbki. Zobacz, co potrafią. Przygotuj się do tego, żeby już wiedzieć, co za chwileczkę będziesz mogła z nimi zrobić. Widzicie? Czy będę chciała taki efekt, żeby mi się to rozmywało? Czy jestem z tych, którzy lubią malować tak, aby wszystko było gdzieś tam osobno i jedno drugiego nie dotykało, a obrazek był czysty? Takie właśnie linie bez sensu, takie przenikania się kolorów spowoduje takie ćwiczenie. Raz, że się rozluźnisz troszeczkę i sobie jakoś tam uprzytomnisz. Ja sobie uprzytamniam w tym momencie, że nic nie mogę, nic nie muszę, wszystko mogę i że to, co robię, jest tylko po to, tylko dlatego, że mi to sprawia radość i przyjemność. W związku z tym, czy to będzie obrazek piękny, czy nie, jest mi w tym momencie wszystko jedno. Interesuje mnie tylko to, żeby sobie fajnie malować. Patrzę, co się dzieje, kiedy papier jest mokry, kiedy sobie tylko wodą, kiedy położę farbę na to, jakie zostają mi ślady. Taki właśnie kawałek papieru spowoduje, takie właśnie ćwiczenie spowoduje, że jak gdyby wyczujesz i nie zdarzy Ci się coś takiego, że położysz tej farby bardzo dużo i jakoś tak ona potem będzie nieakwarelowo zupełnie na papierze leżała. Pamiętajmy o tym, że akwarela to jest farba i dużo wody. Na tym możesz sobie pobawić się w ten sposób, że coś tam, wezmę może ten mniejszy pędzelek, który też jest bardzo fajny właśnie do wypłukiwania koloru. Porób sobie takie rzeczy. Zobacz, czy Twój papier, którym malujesz, pozwala na to, bo nie na każdym da się to zrobić. Zobacz, jak będzie wyglądało, jak zrobisz coś takiego, albo co się wydarzy, jak przejedziesz sobie po tym wszystkim, jakie ślady Ci to pozostawia, albo znowu zrób sobie kilka kropek, zobacz, na którym kolorze wygląda to fajnie, na którym wygląda troszeczkę gorzej. Zaprzyjaźnij się ze swoimi farbkami. Taka jest moja rada dla początkujących. Napisał do mnie pan, który maluje od pewnego czasu i powiedział, że właściwie to wszystko już jest gdzieś tam. Co by jego interesowało, to, o ile dobrze zrozumiałam,
jak malować, w jakim stylu, temat. Na to nie znajdziecie nigdzie odpowiedzi, myślę. Ponieważ tak jak różni jesteśmy, tak różne rzeczy nam się podobają, różne mamy temperamenty. Jeden lubi leciutko i zwiewnie, drugi lubi przyłożyć koloru, lubi, żeby to wszystko było właśnie takie, nie takie, takie z dużym kontrastem i żeby jedno przy drugim, może tak, żeby te kolory były właśnie bardzo nasycone, bardzo intensywne. Drugi z kolei ktoś będzie wolał, żeby to były mgiełki, akwarele. Więc to, jaka będzie Twoja akwarela, zależy od tego, kim jesteś i co lubisz. I co z tego, że podoba mi się ten czy tamta malarka, malująca pięknie i to mi się bardzo podoba, kiedy ja sama nie mam tego. No czyli temat zależy od Ciebie i w jakim stylu, to też zależy od Ciebie. Czy będziemy chcieli, żeby to było, to też jest ciekawe ćwiczenie, zobaczyć właśnie tym, jak psiknie, jak mi się to rozmywa, co tu się dzieje. Eksperymenty. Uważam, że to jest to, czego powinniśmy się nauczyć. Przez robienie plam, przez właśnie takie eksperymentowanie z kolorem, z formą, z intensywnością nabierzemy odwagi. I to by była moja rada dla początkujących. W tym czasie te moje bałagany tutaj przeschły mi już cudownie i mogę malować dalej. Teraz przeszłam tylko na te mniejsze numery, czyli 1, 3. No może położę sobie też z boku 5, aby ta 5 będzie mi raczej służyła do przesuwania koloru, a te 2 z kolei do nakładania plamy. To było to zaznajamianie się z kolorem, to poznanie się, to ćwiczenie, to nabieranie odwagi i to takie ćwiczenie. Przestań się bać. Ciesz się, że możesz i to by było na tyle. Natomiast tutaj na przykładzie tego są różne techniki w akwareli. Tutaj na przykład jest to łączenie się kolorów od razu na mokrym. Ja maluję zawsze na suchym papierze, przynajmniej przeważnie na suchym, rzadko kiedy moczę, albo już w ogóle nie wyrywam kartki z bloku i nie naklejam jej gdzieś, tylko jeżeli sklejone są wszystkie 4 boki, to zostawiam to w albumie i w bloku i tak właśnie maluję. Pokażę Wam ten negatyw może tutaj, bo tutaj bardzo ładnie mi się oddzieliło w tym miejscu, gdzie go tu jeszcze mogę, może tutaj zrobię jakiś liść, albo nawet 2. Czyli ta technika negatywu, czyli pokazywanie czegoś, malując tło, to co jest nieważne w tym momencie. Zaznaczyłam sobie ten owoc róży, a teraz farbkę przesuwam. Pokazywałam to już tyle razy. Musicie mi wybaczyć, jeżeli ktoś stwierdzi, że nudzę ciągle w kółko to samo, ale to tych filmików zrobiło się już troszeczkę no i tak powoli zaczynam, a ponieważ nie słucham tego, co już nagrałam, bo gdybym zaczęła słuchać i analizować, to prawdopodobnie powywalałabym wszystko, bo z czasem wydaje mi się, że są to same bzdury. Tutaj na przykład też wykorzystam tą plamę po to, żeby ten owoc zaświecił mi tutaj wyraźniej. Jeżeli jest tak intensywnie, a tak nie chciałam, to przenoszę sobie. To ćwiczenie spowoduje, że właśnie z większą odwagą będziesz malować, będziesz się poruszać na papierze. I malując coś takiego, nie bojąc się zupełnie tego tutaj, zobaczcie, tu też negatyw, malując to, mam nadzieję, że to widać, ćwiczysz już sobie na tym swoim kawałku jakieś właśnie takie historie. Także to robiłabym bardzo często. W różnych tonacjach, bawić się mieszaniem kolorów.
patrzeć, co się wydarzy, jak zrobię to czy tamto, jak do tego koloru dodam innego, co z nich powstanie. Czasami powstanie może coś, co cię zdziwi, albo w ogóle najlepiej to byłoby chyba pobawić się tylko z tymi 3 podstawowymi kolorami. Pewnie, że posiadanie takiego od razu dużego pudła z farbkami jest przyjemne, ale w momencie, kiedy chcesz poćwiczyć co z czym fajnie, można sobie to właśnie te 3 kolory, bawić się nimi, łączyć je i zobaczyć. Więcej żółci, mniej zieleni, mniej niebieskiego spowoduje taką zieleń. Z kolei jeżeli dam więcej niebieskiego albo inną tonację, wyjdzie mi coś zupełnie innego. Moja rada: nie bać się tego zupełnie, ale też nie przesadzać. Zauważyłam, obserwuję Wasze prace, zwłaszcza tych ludzi, z którymi miałam przyjemność malować, z którymi się znam, że czasami troszeczkę umiaru brak. Czy to w robieniu kropek, także tak przyglądać się krytycznie temu, co powstaje. Bo czasami można sobie tam... Chociaż to też jest bzdura, co opowiadam. Nawet sama się do tego przyznam, ponieważ to, że ja uważam, że coś tam jest nie tak, Tobie może się świetnie podobać, więc maluj sobie tak. Ale jeżeli coś takiego mówię, to dlatego, że chciałabym, żebyście byli lepsi. Zobaczcie, jak fajnie tutaj wyszły do przodu te historie. I pamiętajcie o tym, że widzicie, chcę ten efekt, w porządku, ale jeżeli go nie chcę, to muszę, gdzie ja to zrobię, może tu, to muszę ten kolor odsunąć. Z jednej strony zrobię tak, aby był błąd, a z drugiej strony zrobię tak, żeby go nie było, żeby to było wyraźne. Popatrzcie. Jeżeli odsunę ten kolor, malując negatyw, tą plamę posunę tak daleko, że ona mi się rozpływa tutaj gdzieś w tym tle, nie zostaną mi takie kanty. Jeżeli zrobię to w ten sposób, to już to zostanie mi. Być może jest to fajne, być może mi się to do czegoś przyda, ale być może będzie mi tylko przeszkadzało. I znowu to samo. Te linie zostają, te obrzeża przysychają i zostaje mi właśnie takie coś. Ćwiczyć to, przede wszystkim to. Widzicie tutaj to samo. Ta kreska, ta plama, którą zrobiłam nieprzesunięta, zaschnie nam i będzie to taka jakaś już forma. W momencie, kiedy, bo jeszcze to chyba mogę uratować, w momencie, kiedy przesunę to jeszcze odrobinę dalej, przechodzi i mam takie coś, że widzę wyraźnie ten moment, a ta reszta jest tłem. Czyli jeżeli przesuwasz, to uważaj, aby nie powstały Ci takie rzeczy. Uważaj albo nie uważaj. Wszystko zależy od tego, co Ci się podoba. Tutaj mogę pokazać odrobinę. Tu na przykład też jest taki moment właśnie, że mogę te owoce pokazać wyraźniej. Teraz namaluję sobie na ten motyw jeszcze raz w przyspieszonym tempie. Wam to puszczę, żeby pokazać, jak to powstaje, bo to tutaj, nawet gdyby mi fajnie wyszło, to bym się potem denerwowała, ponieważ jest to jakiś tył, jakiejś strony takiej, widzicie, gdzie już coś, sama bawiłam się tymi plamami, więc szkoda mi będzie namalować tutaj coś fajnego. Namaluję to na nowym kawałku papieru.
To by było na tyle tego spotkania przy akwareli. Na razie. Do następnego razu.